ruangan ini ya. Nah, mulai menguni usia banyak-banyak. Ladu muni oi, ambil tetaran. Ambil tetaran, bos. Macam. Wih, banyak ikan oh sini apa kira? Ya, dalam itu ah. Dalam itu. Mugai batu giado sini kira-kira. Itu pikati ke bilo nih. Ikat guys. Lagi masang kulut ini. Oke, kita akan pasang pulut di sana ya, untuk memikat burung lilin. Oke.
Ina kenoyo nah. Ikat burung lilin. Nah. Ih, burung apaan ini, Bos? Waduh. Oke. Oke. Up. Galak sekali nih, Bos. Waduh. Waduh. Oke, terima kasih, bosku.